Vamos a sentar unas guías de válvula. Aquí tenemos la crema, aquí tenemos la válvula. Echamos la cremita. Ya no echamos la cremita. La metemos acá en la culata. Yo utilizo esta manguerita. La meto acá en la misma válvula. Después que hago esto, ¿qué hago? Ahora hago este movimiento. Le echo un poquito de aceite para que lubrique más rápido y la pega pueda hacer su efecto ahí. ¿Se escuchan cómo suena? No se lo olvide, en lo que es una Vivi 4 tiempos o Yamaha, utilizar sellos originales y válvulas originales.